Tag kis no coj aub mus caum lawv ib tug nab qa los, coj ua no thiab niam npawg ob tug caum lawv ib tug nab qa. Peb sab no tseem muaj nab qa kawg no, Nplog tias hiab no xwb na, tsis tau paub, teb chaws no yus tsis tau khaws caum ces tsis paub na. Peb teb chaws no cov no kuj muaj na, tab sis tsis muaj aub raws na. Nyob ces tej thaum aub mus ncaj aub thiaj tom xwb na. Aub taug ntxhiab no aub taug tsis laiv os. Loj kawg no, dav 5 los na, tua loj kawg no. Los saum, nws caum heev kawg, caum peb plaub zaug no sis tsis muaj neeg tos tau kev na. Aub caum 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 pais 2 xuab moos 3 xuab moos ces tos tsis tau kev ces tsum xwb na. Cov npua no los kuj tsis thaiv li thiab. Tag kis no mus caum kaum na, ho tsis pom kaum thiab ces ho ntsib no na. Ua peb muab thaiv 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 xav ntshe tom dab tsi na, cov tsis ua sub sab li mus saib na tib yag no. Lawm, ntxeev hlo. Tau tib yag no xwb, mam kawg tag kis no. Lawv tus no ces qhav tshaj plaws li, neeg tsis muaj neeg tos ces tus no xwb na thiaj li thaiv zoo na. Hauv npua no ces tsis thaiv ces caum pais deb heev, xav caum.